Papà c'era chiuso in cielo e tu non volevi più campare. Senza essa, mamma mia, ogni giorno era difficile passare. Per 2 anni ci dicevo voglio tornare a sta papà. Noi ti stringevamo forte, ma il dolore non se ne ieva mai. Noi giorni rindo salotto, tu rinda poltrona, io vicino a te. Giraste a capo, mi guardaste e diciste: per piacere Hervé, fallo per me. Abbassai le luci, oggi capito mamma, ma va a parla con Mark. Mark mi guardai e mi dicette: Hervé, so 2 anni che mamma cerca pure a me. Ma mamma tiene cancro ai polmoni avanzati, le restano pochi mesi e se non lo sape. Mamma, tu non lo sapevi, e dottore ci dissero che potevano non te fa soffrire più. Guardai Mark, guardai a me, pigliamo telefono con cuore spezzato. Fatela, ma non ci dici di quando non tenimmo coraggio. Come potevamo volete soffrire? Tu che si tardavamo 5 minuti, già stivo vicino a finestra. A dove stanno figlie mie? Tu che ci curavi, ci accarezzavi, ci davi tutto senza cercare niente. Come potevamo dire sì? Come potevamo dire no? E ancora ogni sera mi faccio la stessa domanda: mamma, avemmo fatto buona? Non lo saggio, forse non lo sarraggio mai, ma voglio credere che papà t'aspettava, che t'ha pigliato per mano e t'ha detto: vieni qua, amore mio, ma non soffre più. E il resto qua, con Mark e quei ricordi, si dà lassù mi può sentire mamma. Guarda rindo cuore mio, non volevamo perderti, t'amavamo troppo per vederti soffri ancora. E se esistono posti dove l'amore non muore mai, aspettami là, vicino a papà, perché noi non voglio sentire nata volta a voce tua dicere: Hervé, mamma sta qua. Mamma, nonna, mamma, tu resterai
da vita mia, sempre.